Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk kita tonton bagaimana cara anak saya memijat saya dan juga kameramennya yang kecil Sakila, yang mijatnya itu Cynthia Nur Hasanah. Dia ingin merawat orang tua ataupun saya sendiri. Oke, kita lihat videonya. Bakteri yang disebabkan oleh patogen Itu titik batuk dapat menyebabkan infeksi ekstrim, penyakit hingga kematian. Selain itu, virus juga mudah menyebar menjadi bakteri ini sebagai senjata biologis yang sangat berbahaya. Mantan satuan pasukan biosenjata Uni Soviet, Kenneth Albeck, mengungkapkan bahwa Soviet Red Army untuk memijat titik batuk Ebola, virus yang sudah tidak asing lagi, ditemukan pertama kali tahun 1970 di Republik Kongo. Penyutingnya yang kecil, yang mijit, yang besar. Ebola merupakan ancaman bagi manusia karena dapat menyebabkan kematian. Adanya dugaan Ebola ini diproduksi oleh Uni Soviet di antara 1986 dan 1990. Meskipun demikian, hal tersebut masih ini udah mulai ini teh. Iya. Iya. Kok terap? Mijit buat batuk. Sini ganti. Sini. Nah gitu. Kan batuk kok jadi sendawa. Nanti banyak angin. Karena itu kan urat besar. Nah, dipijit ke atas lagi. Nah, Nih, ya. gini. Ya. Terus Lagi ada yang dipijit. Iya, ngomong dong Neng ya. papa lagi dipijit. Papanya lagi dipijit ini. Terus apa lagi? Itu di tulang belikat semua yang ada di tulang. Ambil ke pinggir. Gini. Nah, Gini. iya, Susah, guys. susah. Ya ampun, di bawah banget. Emang kerasa. Kata papa nanyain, emang itu jari ya? Nah, supaya dari batuk kan biasanya ke kepala puyeng. Ambil urat ini. Gimana? Ya, Kayak sila. iya. Gini. Iya. Urat besar. Iya, urat besar katanya tuh. Urat besar itu buat yang kemana sayang? Hah? Mata. Oh. Kalau urat besar itu buat ke otak besar. Ada. Nah, Juga bisa gila. Terus tarik ke bawah lagi. gini. Iya. Foto tata cuma sebelah. Oke guys, ya ini Cynthia Nur Hasanah coba untuk memijit saya. Itu siapa yang pakai baju merah? Dan jangan lupa like and subscribe-nya. Sekalian share, siapa tahu video ini bisa bermanfaat buat saudara-saudara kita yang lain. Ini untuk menangani batuk dan juga sakit di kepala. Nah, yang dia sekarang pegang itu urat besar yang larinya ke otak besar.
bisa meringankan sakit kepala. Tapi bukan meringankan puyeng. Lihat guys, papaku lagi dipijit sama teteh. Apa lagi? Udah. Kesini dong pindah. Cara merekamnya, nah begitu. Tadi gimana ngomongnya? Gimana cara ngomongnya? Enggak. Oke guys, gitu ya. Jangan lupa like and subscribe-nya guys. Tetehku lagi mijit ya. Gitu dong. Oke. Iya. Apa, Pak? Oke. Ambil titik Tergetek nah, Mah. urat besar, tapi dibikin naik begini. Di titik satu titik. Nah, Gini, iya. gimana? Nah, tangan yang itu di jempol. Kalau yang tangan bisa jari-jarinya Tes di sama gini kepala. tuh tah. Iya. Ini atuh kumaha? Iya. Nah, nggak bisa. Itu bisa. Mah, Ini gimana? yang Iya. takut. Baru bisa keluar. Ini dipijit gini. Iya. Itu kan lagi nonton. Oke guys, ini Ya luka-luka kan teh. tip ya, mungkin itu trik cara untuk memijat kepala dan juga meringankan sakit kepala. Begitu juga dengan batuknya. Ya alhamdulillah sekarang napas saya lebih lega lagi dengan pemijitan relaksasi seperti ini. Jangan lupa like and subscribe-nya. Semoga konten ini bisa bermanfaat buat kita semua. Silahkan share, jangan lupa untuk share. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Udah.